Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 8 tarík Jun 2024. Aijjar hóboror surhí. Mog bagi dhaiyór Rohingyar kún Mongdo Budidongor ferecani. Indiyar BJPr Modi toiyari tin lomboror raza Prime Minister bonibor kucíc. UNor cífor ferecani Arkan State Rohingya zulum bon goríbor. Amerika Fransor modot Ukrainore larái samanor halot. ICJr Gambiyar loyaror ferecani Arkan State Rohingyar zulum. Amerikanor urottokar parliamentor elan Arkan State Mog bagi dhaiyór Rohingyar zulumor kún gora. Myanmar Arkan State Budidong Ngacindong hóde zaga híyanor bídittún Rohingya 17 zonore Mog bagi dhaiye bola zuri dóri loi zaiyóna kún goríyóna mari félaiye buliyó Ngacindongor Arkan Times or modé tarár family torfóttun ferecanir sáñte report goijjé dé híyanor fúañtiyóna Ngacindong eriyar bídittún manúic dóri loi giyé dé ínor aijjó honó hóbor nofadde híyanor fúañtiyóna Budidong cóoror modé Mog bagi dhaiye honó hosúri sára 1300 uore foijjonto Rohingyare kún gorí mari félaiye buliyó Arkanor bídittún Arkan Times or modé report goijjé dé híyanor fúañtiyóna Budidong cóoror dé héndilla Mongdo Italiya hóde fara híyanor bídittún sairjon Rohingyareyó kún gorí aziya dinor modé mari félaiye buliyó Budidongor dé Mongdo cóoror bídittún Rohingya ókkole Arkan Times or modé report goijjé dé híyanor fúañtiyóna Mog bagi dhaiye dé military council loiyóna Mongdo cóoror modé larái soledde íbar modé Mog bagi dhaiye Dabainga dé Mrauloi hóde gáñthi hínoré kobza gorí Ngakaka Kro hóde 6 lombor theromoreyó ehónor thaimor modé hámla gorát asé buliyó Mog bagi dhaiyór torfóttuyó elan goijjé. Indiyar bútore decór Prime Minister razar bút goijjé dé íbar modé Bharatiya Janata Party, BJP, NDA torfóttun becá-becí sit faileyó muúmikká 8 taríkot noiya miliyóna hókumot bañdí zaibolla toiyarit loiyé buliyó Indiyar Prime Minister Modir torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna bútor baade Modiye President Droupodi'r hañsé hamottú estafa diyóna noiya hókumot bañdíbolla toiyarit loiyé buliyó Indiyar Vice President dé President dé Indiyar Parliamentor torfóttun aziya kanuni elan goijjé. Héndilla Congressor zimmadar India Alliance Mister Rahul Gandhir torfóttuyó ehónor thaimor modé becá-becí sit faileyó ítarar torfóttun hókumotore bañdíyóna noiya kucíc goríleyó muúmikká nakamiyabi óibo dé héndilla dehá zar buliyó BJPr torfóttuyó elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna BJPr torfóttun ebaror modé sit hom faileyó oinno parliamentor zimmadar ókkolloi miliyóna hókumot bañdíbolla toiyarit loiyé buliyó hoiyé. Yián óiye dé Indiyar report. United Nations Secretary General, UNor chief Mister Antonio Guterres dé UNor chifor hotá hoiyá zimmadar Stephen Dujarricor torfóttun Myanmar Arkan Stateor bútore Rohingya dé héndilla Bormar Sagaing hóde cóor híyanor modé military council dé Mog bagi dhaiye decóittar uore becá-becí zulum ókkol gorí aiyér buli hoi UNor chifor torfóttun hosúrbon diyé dé híyanor fúañtiyóna Arkan State uttor saidor modé Rohingyar koumor dé héndilla Mog koumor uoreyó becá-becí zulum ókkol óiya edde mabola inor modé Rohingyare basailon becá-becí zoruri buliyó UNor torfóttun elan goríyóna héndilla Arkan Stateor bútore dé Sagaingor modé decóittar uore kún hórabi gorí zulum gorí manúic ókkol mari féledde híyanor fúañtiyóna kanunor hélafor bará zulum ókkol óiya edde mabola inor modé zará cámil asé ítararé kanunor torof dóriyóna sáza di zaibo buliyó UNor torfóttun elan goijjé dé híyanor fúañtiyóna Arkan State dé Borma agagura kún hórabi zulum ókkol óiya edde mabola inor uore rukíbolla dé decóitta ókkolore basai loibolla buli UNor chifor torfóttun ferecanir sáñte elan goijjé. Yián óiye dé UN report. Ukrainor President Zelensky Fransor modde sófor goijjé de ibát Amerikar President Joe Biden loi mocuwara goríyóne Ukrainor uore Raciar torfóttun hámla ókkol gorí aiyér de íin loi mukabela gorí faribólla bóli Amerikar President Joe Bidenor torfóttun US dollar 250 miliyonor uore foijjonto mumikká aró modot gorí zaibor asé bóli yó Ukrainor President loi mocuwara goijjé de yíanor fúañti Fransor President Macron loi yó mocuwara goijjé de ibár modde Ukrainor mabelaré Frans edde Amerikanor torfóttun no félaiyóne hámica sáñt di zaibolla de mumikká G7 dec loi yó mocuwara gorí Ukrainoré mumikká lorait zitaibolla de Ukrainor saidor fúañti Europe Union edde Amerika edde Frans edde héndilla powerful dece hámica sáñt diyóne mumikká Ukrainoré azad óibolla de decóitta ókkoloré modot goríbolla de héndilla Frans President Macronor torfóttu yó 2000 uore foijjonto héndilla military ókkolor jet plane uore lorai training ókkol di zaibolla modot goríbar asé bóli yó Ukrainor President Zelensky loi mocuwara goijjé. Yían óiye de Ukraine report. Myanmar Arakan State-or bútore 2017 modde military torfóttun genocide edde decóttu mari dóri fara ókkol furai di félaiyé de héndilla mabelar uore sóiyi bisar ré faibolla bóli Gambiyar lawyer Mister Suleimanor torfóttun Myanmar Arakan State Rohingya ókkol táke de héndilla fara ókkolor modde lorairé ruki zaibolla bóli ICJ torfóttun mumikká hondilla fáisala nelaibor asé yíanor uore VOA de BBC torfóttun sual juab goijjé de héndilla mabela ókkoloré cónibaror thaimor modde mabela yíanoré fáisala di zaibo de yíanor fúañti yíane ehónor thaimor modde Bormar bútore Rohingya ókkoloré genocide ókkol gorí aiyé de héndilla mabelar uore Gambiyar lawyer torfóttun Bormar military lla moddima kúille de yíanor fúañti yíane ehón Arakan State-or bútore yó Rohingya ókkoloré genocide ókkol Mog bagi de military loi miliyóne gorédde mabela yíanor uore yó Mister Suleimanor torfóttun mumikká honókkán fáisala diyóne Rohingyar uore sóiyi bisar ré faibolla de Rohingyar uore soledde genocide-or uore rukíbolla bóli mumikká mocuwara gorí zaibo de héndilla asé de yían zana giyé. Yían óiye de ICJ BBC report. Amerikar President Joe Bidenor hókumotor House Parliament Foreign Affairs Mister Mclean de Mister Jeffor torfóttun Arakan State-or bútore Rohingya ókkolor uore zulum ókkol becá-becí ói aiyér de yíanot ferecani lager bóli yó Amerikanor uorottekkar parliamentor hotá hoiyá zimmadar torfóttun aziya kanuni elan goijjé. Héndilla Amerikanor Foreign Affairs Committee-r zimmadar Mister Mclean torfóttun héndilla Rohingya ókkoloré Mog bagi dhaiyé zulum ókkol gorí aiyé de héndilla mabela ókkoloré cúp mariyóne rakít no faribó bóli yó Amerikanor torfóttun elan goijjé de yíanor fúañti Arakanor bútore héndilla military council-or torfóttun Rohingyar fuain ókkoloré bola zuri dóri loi zaiyóne abbaró zulum goráiyóne héndilla fara ókkolottun nelai diyé de héndilla mabelar uore UN edde international dhaiyór torfóttun ferecani sáñte kanuni statement-or modde elan goijjé de yíanor fúañti yíane Mog bagi dhaiyé Arakanor bútore Rohingya ókkoloré becá-becí mara dóra zulum ókkol gorí aiyér de héndilla military loi miliyóne fara ókkol furai diyé de héndilla sóbut becá-becí asé bóli yó Amerikanor torfóttun elan gorí Rohingya ókkoloré basai loibolla de Rohingyaré modot gorón becá-becí zoruri bóli yó Amerikanor torfóttun aziya elan goijjé. Yían óiye de US report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya bekkúnoré tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.